¿Les gusta que los cuentos de animales, de amor? No sé qué cosa. Ahí dedicable, ahí. Hoy estoy tierno. ¿Esposo? ¿No? Bueno, te vi que le estoy contando la verdad. ¿Sí? Pero ¿cómo le rinde? Bien, bien, bien. Quien tenga novia o esposa, dedíquele este cuento. Quien no tenga, apréndaselo. Lo pueda conseguir. Dice así. Tu amor para mí fue como una gota de Super Bonder extra que cayó en mis ojos. Es verdad, cayó sobre mis párpados, se metió por mi retina, dilató mi pupila hasta cubrir todo mi iris y por último llegar a mi cerebro. Sigo insistiendo y vuelvo a decir que tu amor para mí fue como una gota de Super Bonder extra que cayó en mis ojos, porque desde que te vi no he tenido ojos para ninguna otra mujer que no seas tú.